akhirat. Nyan istilah. Jadi Nabi Muhammad nyoe ureuëng nomor 3 hana kaipa. Di langét, gobnyan ureuëng lumbôi teuh. Di bumoe, gobnyan ureuëng lumbôi teuh. Lawan jén, gobnyan ureuëng lumbôi teuh. Lawan manusia, gobnyan ureuëng lumbôi teuh. Lawan malaikat, gobnyan ureuëng lumbôi teuh. Lawan bak akhirat, gobnyan lumbôi teuh. Lawan lam syeuruga, gobnyan lumbôi teuh. Nyan istilah. Pada segala perkara kebaikan, gobnyan nyang paleng gét. Daripada segala, jadi maksud jih lumbôi teuh apa? Bak kebaikan. Segala kesempurnaan. Ya, dan telah ijma muslimin, sepakat mandum ureuëng-ureuëng muslim ateueh bahwasanya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam afdal daripada segala makhluk. Dan barang yang datang ia daripada tegah melebih-lebihkan dia sallallahu alaihi wasallam, seperti sabdanya, nyang keunan, "La tufassaluni ala anbiya'i." Jangan melebih oleh kamu akan daku ateueh nabi-nabi. Nyang keu nyan nyang mat lé awak nyan. Ha, awak nyan na. Hanya kheun lé Nabi, na bunoe tafaddalu. Ha, tafaddaluni ala anbiya kheun. Hanya na hadis. La tafaddaluni ala apa? Yunus bin Matta. Yunus bin Matta. Jangan melebih oleh kamu akan daku Yunus aneuk Matta. La tukhiruni ala Musa. Jangan kamu pilih akan daku ateueh Musa. Dan umpama demikian. Ni agonya, maka ditanggungkan ateueh meleubih nyang membawa ia kepada mengurangkan ureuëng laén daripada nabi, atau berkata ia demikian sebelum lagi ia tahu bahwasanya ia afdal. Dan ihtimal cit bahwasanya berkata ia demikian karena beradab dan tawadhu. Nyan nyang leubeh cocok. Maka geukheun lé Nabi, "Bék gata peuleubeh lôn ateueh segala nabi." Nyan semata-mata geutawadhu lé Nabi, nyoe kheun meureundah diri. Kon meuhina droe. Ada kan beda makna merendah diri, bukan menghina maknanya. Kon geupeuhina droe kan. Ataupun nyoe cit nyang peugah nyang bahwa watée saát nyan Nabi hana geupeu droe leubeh afdal. Ataupun nyoe cit peugah nyang bahwa bék sampai deungon tapeuleubeh Nabi nyoe tapeukhét gob, bék. Bék. Berarti peureulée tanyoe peugah, nabi-nabi nyang laén afdal. Nabi tanyoe afdal. Ya, mana berarti? Nabi-nabi laén leubeh mandum. Mandum leubeh. Nabi-nabi nyan ureuëng leubeh. Tapi nyang leubeh di ateueh nyang leubeh, Nabi tanyoe, jadi hana khét gob. Bék keu meunoe, nabi nyang laén mandum khét, nyang hebat Nabi Muhammad, nyan hanjeuet. Ha, nyan hanjeuet, hanjeuet meunan. Bék keu nabi nyang laén leubeh-leubeh karena pilihan Tuhan, leubeh. Cuma nabi geutanyoe teuleubeh. Ha, inan. Nyan lhée boh ihtimal. Ha, kon dalam artian geukheun bék. Cuma seulaku geutanyoe umat, ha, seulaku geutanyoe umat, tawadhu nyan milék pribadi ureuëng keuh. Nah. Seulaku geutanyoe umat, ya, wajéb takheun keu Nabi beuna kata penghormatan. Ya, mang meunoe. Teuga that diprotes saé keu Nabi. Nan Said hana protes keuturonan Nabi, kon Said-Said tu. Keuturonan Nabi kan Said. Dia protes nyan ilée. Meunyoe nyoe jeuet Said, jeuet raja Said, piak tu. Kon nyan jeuet. Nyan, nyoe hadih-hadih nyan. Nyang keu lagée nyan, cara peutanggong jih. Dan bersalah-salahan ulama, adakah afdalnya Nabi itu karena muzayanya, yakni kamalnya yang ditentukan dengan dia, atau karena melebihi daripada Allah, dan bermula hakikat bahwasanya dengan melebihi daripada Allah. Maksudnya meunoe, Nabi tanyoe afdal, terafdal. Nyan peue daripada mazaya, makna mazaya kelebihan dia. Peue gara-gara Nabi tanyoe leubeh kon. Nyang hakikat jih meunoe, memang Tuhan geupiléh Nabi nyan ureuëng nyang paleng mulia. Nyan nyang leubeh cocok jawaban. Ma nyang laén, nyoe cit. Meunyoe ka tapeugah geupiléh, hakikat jih bahwa hakikat jih geupeuleubeh lé Allah Taala, nyan hana dawa lé jih. Óh lheueh nyan mengiringi akan Nabi kita kelebihan lé Nabi Ibrahim. Óh lheueh nyan mengiringi Ibrahim lé Musa. Kemudian mengiringi Musa Isa. Kemudian mengiringi Isa Nabi Nuh. Kemudian maka segala rasul yang tinggal, nah, yaitu 213 droe, dan mereka afdal siteungoh ateueh siteungoh, tetapi tidak ketahui akan ilmunya. Bahkan karena tiada ta'yin oleh syar'i bagi kita dengan muayyan, beumeusti, melainkan yang limong dahulu. Sebenarnya rasul ngon rasul nyan na leubeh kureueng. Tapi hana geuék tabedakan taboh-boh meuteue antara Nabi Idris meuteue ngon Nabi Lut, soe leubeh. Nyan na mandum. Karena hana meusti leubeh nyan atra awai udeb, hana. Hana meusti. Na leubeh-leubeh nyan. Cuman hana geupeurinci lé. Tapi geutanyoe ka itikeuet mantong, pangkat awaknyan berbeda-beda satu sama lain. Nyang na geubeda cuma bak pangkat bak limong droe. Teuh pangkat limong droe, pangkat phon nyang paleng tinggi Nabi tanyoe, pangkat nyang keudua Nabi Ibrahim, pangkat nyang keulhèe Nabi Musa. Nyan. Óh lheueh nyan Nabi Isa, óh lheueh nyan Nabi Nuh. Leubeh pangkat Nabi apa bak umat? Oh, leubeh pangkat. Ha? Kon bak umat, bak keumuliaan droe. Ha. Bak keumuliaan droe. Kon bak umat. Hana meupeungaruh umat. Umat nyoe mulia umat gara-gara Nabi, kon gara-gara umat jeuet keu mulia Nabi. Kon gara-gara tanyoe mulia Nabi, tapi gara-gara Nabi tanyoe jeuet keu mulia. Kan ada Nabi dia bangga dia umat ni. Oh, hana. Hana, hana. Oh, nyan meunoe, Nabi teunang ngon le umat. Kon dalam artian mulia Nabi deungon tanyoe. Nabi bangga that deungon le umat. Jadi, nyoe keu meunoe, na saboh sifeuet dari umat gobnyan nyang membuat Nabi teunang. Ha, meunan. Rumoh gara-gara umat cit bak geupiké keu umat. Ah, gara-gara umat le that maté. Bagi umat tu. Jadi, ileumèe tasawuf, ileumèe fikah, ileumèe tauhid. Han teupok nunggu. Ha. Ha. Saboh ya. Jih meunoe, ileumèe tauhid, ileumèe fikah, ileumèe tasawuf. Jih saboh. Cuman pembahasan yang berbeda, mesti meunoe dayah kheun. Iman Islam dalam pelaksanaan tetap saboh jih. Ka, tapi lam pembahasan harus dibeda-beda karena laén. Maka jih sebenarnya ilmu tauhid, ilmu tasawuf, ilmu fikah, nyan beda jih lam pembahasan, hana mungkin gabung. Lam praktek, saboh jih. Ha, maksud jih meunoe, ilmu nyang geutanyoe amalkan nyang sempurna adalah amal nyang di situ melengkapi. Na sudut pandang tauhid, na sudut pandang tasawuf, na sudut pandang fikah yang tidak menentang dengan ahli sunnah. Jadi, bèk enteuk nyoe lôn bah tasawuf mantong, hana tauhid. Hanjeuet. Atau lôn bah tauhid mantong, hana fikah mantong. Hanjeuet cit. Ha, ka saboh jih. Saboh. Kan cuma ada cerita bang manok kau buku lah. Ya, gadoh di manok agam raya ni. Jadi berkeluh kesah. Karena geutanyoe lé peue sharing bukan bak lé peue minta solusi, minta solusi, singoh si bukan. Singoh si hôi ureueng nyan. Atau peue nyang intat nyan. Nyan, adak pintak keu lé ureueng nyan tak ureueng laén. Buet nyan meugeutang bungong. Adak teuka gampông ureueng. Kong ureueng sampéng nyan mantong. Nyan ci kadang kecuali manok droe nyang jahé lagèe droe. Adak jak rumoh gob. Nyan binatang nyan. Nyoe kan nyoe sempat kan itak dong lam padub uroe ke depan ka habéh deh. Limong boh ulèe peurumoh. Siat gadoh na. Tujuan keu tetangga. Maksud jih, piléng gak nyan. Pane laén, mati nyan, ka pulang, ka pulang. Angkeu rhung kan nyang pun sharing, dah pun minta solusi, minta solusi, oh, ka gare. Dipike ju upah, pi ju kan. Jak jok rumoh. Mah gak nyan na, pakat tagun sama-sama. Limong boh itu. Keke ruprang. 15 rok depan tu hana kira bukan kami. Ya, kan. Kemudian daripada segala rasul, segala nabi nyan, nyang kon rasul. Serta awaknyan berlebih kureueng cit bak martabat mereka pada Allah Ta'ala. Dan kemudian daripada nabi, itu kepala-kepala malaikat. Lagèe contoh Jibril, Mikail, Israfil, Izrail. Kemudian ahli malaikat tinggal daripada segala malaikat. Dan ittifaq mereka itu ulama atau bahwa Jibril dan Mikail itu lebih afdal daripada malaikat yang lain. Kemudian bersalah-salahan mereka pada afdal daripada keduanya. Na beda-beda cit pendapat berarti. Na ureueng kheun Jibril, na ureueng kheun Mikail. Yang afdal antara dua awaknyan. Dan yang pertama itu yang masyhur, Jibril, lumboi malaikat pimpinan. Ha, jadi maka jih Nabi Jibril nyan ngon Nabi ngon para pilihan-pilihan makhluk. Ngon Nabi Muhammad kon ngon dak nyan. Ureueng leumo-leumo tu. Cuma yang Malik kok dua boh malaikat tu. Malik nyan. Zabaniyah. Salah. Mana itu? Bukan Malik Ridwan. Oh, Malik Ridwan. Malik ke raja? Maka bukan jeuet raja kegelapan saboh. Oh, berarti yang lebih geng Malik Ridwan kawai syurga. Malik Zabaniyah kawai neuraka. Bukan, ini antara malaikat ni, jadi, Jibril. Jibril nyan yang paling tinggi kemuliaan. Jibril. Tapi wajib taturi malaikat paling tinggi. Ha, nyoe antara malaikat itu, na yang paling tinggi kemuliaan. Lebih gah. Jeuet keu ketua katanya. Ha. Makanya, nyan nyang peureulèe peugah. Maka oleh nyan segala sahabat dan mereka itu berlebih kurang pula segala martabat sahabat-sahabat mereka itu pada Allah. Maka yang paling tinggi martabat sahabat Abu Bakar. Maka Umar, akhirnya Utsman, akhirnya Ali. Kemudian maka enam ureuëng yang mencukup situ, sama enam droe sahabat tu. Ha. Yang dijanjikan daripada syurga ngon khusus nyang ka geupeugah lôn, dua droe, 10 droe lam syurga. Nyan. Oleh nyan dan mereka Talhah bin Ubaidah, tu nyang nam droe ti unoe. Talhah bin Ubaidah. Oleh nyan Zubair bin Awam, dua. Abdurrahman bin Auf, lhèe. Sa'id bin Abi Waqqas, peuet. Sa'id bin Zaid, lima. Abu Ubaidah bin Jarrah, nam. Tamah sahabat peuet, 10. Oleh nyan nyang di barôh awaknyan nyang na martabat, ahli nyang hadir Perang Badar. Ha, Perang Badar. Nyang na jak bak Perang Badar. Oleh nyan maka Perang Uhud. Kemudian ahli Bai'at Ridwan di Hudaibiyah. Perjanjian Nabi ngon kafé Quraisy tadi. Oleh nyan segala sekalian itu afdal. Nyan di barôh awaknyan tolong awam-awam malaikat. Malaikat na awam jih. Hana ileumèe. Toh mawak nyoe, malaikat awam nyoe nyang geupeugah sujud-sujud tabi na. Nyan hana ileumèe laén awaknyan, sujud keu. Nyan rukuk keu. Kana? Nyan awam-awam malaikat. Meunyoe nyang padum droe nyang geujok tugaih kan jarang-jarang mana. Hana awam nyan, na geubunoe, kadang manusia bunoe, kadang manusia mudik. Nyoe ureuëng nyoe, bunoe cari nyoe, nyoe mudik, cari nyoe, le ileumèe nyan. Jadi, bèk pike tanyoe, tanyoe tok awam. Mam awam-awam malaikat, hana geutik lam neuraka. Awaknyan awam bak ibadah. Itanyoe awam maksiat. Dan kemudian daripada mereka awam malaikat. Kemudian maka segala awam muslimin. Ka abéh. Nyan tingkat nyang terakhir. Tanyoe nyang terakhir, awam muslimin. Awam-awam tapi na keimanan. Berarti tanyoe rhom cit. Ha, awam cit, rhom cit tanyoe. Meunyoe awam muslimin, Pak. Ha. Nyan na kabar gembira ureueng nyan. Tanyoe rhom cit lam jumlah. Paling tidak, ban jadi kotak aja. Nam salah. Kok di beutôi rarah ni? Jadi, awam nyan le tingkatan ni. Awam hana ileumèe, maka hana ileumèe na tingkatan cit hana. Kadang gak hana, ya. Tapi walaupun hana, na nyang leubeh hana lom. Meunyoe unoe na, na nyang leubeh na, na lom. Nyan lagèe nyan. Teungoh wajéb ateueh kita.